INESCAPABLE Love ziaktu emi chakchuak Chapter 30 Ramnu sanga POV Mudu reuh lutuk kabulok passenger seata mangai kimi muhil chu enin kapun chuak supa an in kan chhuah dawna tangin atumba renga ka zawngel po in min chang thadu tadlo enge ka ti swal la ka sheder box hi lo chu han thlem vak dan awang phiana anua chuan min muthil san deuh mak ani chu khongain ilawai vendona nia rilruna lo angin langma se achung rilna hi ka hmu mai lawa kabula a chuan hanti dan vak ka shisi lawa hun ol le mani in ngai twa lungpam na hun ane tammai mai ka rinwanga zin hi atana rem ti ka ni ti min sha sakla kan chwa dona rem ra ta thumin cha kha ka ngai twa leta a soidik ngei po ka ring itet ang ain sha thiam I har reuh pian ka ti chuak le muk engwanga keima le keima in bereng nge ka ni po ka shenek lo atung du ber amut hil dai wang po anima na mei chi har wang le thin chizet za vak shelo ang mai hian langthin ma se ami je tak tak ero mei chenun nem tak le mangai na nga tak ani thunga zam lo ang taka ka mitamin mel chho ve ngar te hian amit meng thuk taka alai mel le zak mel ka hmu sak dai thunga report porin tong du viau ma se adrilu tak taka ero midang ti natle mi poi soi hlau tak ani ti ka shebok alangin pangchang thiam ve viawin ti tau bar bar achinga ma se achung ril rupui tling zet ero aron lang chuak le no thina hetiang ba ka hmangai na shilfia na a thei chuangin ke ringlo engkim deuh tho amit meng bial lian kal atang hian a soi ngai lawin ka hmu sak thina chu hmangai na dik tak ka ti lo chuan enge ni chuangang hmangai na zia min shilfia min hmu tir tu le lan chhuah tir dan thlenga min ko hmu tu hi ke hian ka kaltir phal ngai don lo ti ka chiang viau bok kanuna hian ka shi chuak we ta bok in hmangai tur hian hun rei alo ngai hau lo kan thlenge kan in bula chuan motor ti ding to tin ka ti supa riubina po a phur lutuk chu aron rak ngal chul bok kapia loka mei cheron room chia le ron jemar tral chu mu nom ti zetin ka en renga amit ron meng siarin min hu vele aron ning ha sak bok pipi kanu kan lampan ron kal chu riubinan alo aw nga chula motor lok ka hon khap rualin motor atanga pit chuak nga zat chu kanui ngal hok kanu le kanu la pui chuan ron in zui chuaka riubena api bula adin rualin kanu in alo pom ve ngal vat bok hey ngati le pek nge kimi kong ka khong tur chuan makti zetin min ron mel le deuh ha a kalo then nga suk ramnu sang min fiam kwa reng lo te ti hlakin kong ka chu asoi le nak naka ka thut na lam atanga kalok miao awangin ka phalma chu a chuak thei don hau lo kong tluana I tong that du lo chan le min mel rum reng na san kha shat ve chu ka phu in ka shia ti supin steering chu ka tuk ri khau kawa nernong in voi khat na zetin kong ka chu asoi le dota in so taw hongin a thu that dat chu kanui suk ringot swale lutuk mai miron mel rom chuan ati chuak sapa ke ero asoi tur nga kin ha dam zetin ka thu thung ai in lo chuak don lo em ni kanu in glass run ki keu kewin aron ti a glass chu ka down han zat bok chuak trep lo valu dru kimi hi arui dewa kanon kala ni mai kati sup chu mangai kimi mit meng ron ling hal hlar chu ka hmulo der mak enge ka rui lo kalve ang aron ti ral chuan kanu te min hung chona riubenanen an kal chu athlir ngal wanga chet ero ka se ei lo thung ani chuan soila kan kal thei ni mai kati muk chu ha thlak ti mel zetin thok aron la hliaya din puin kan chwa don khan aron kol chi a aron ti chuak sapa a mel chu ka mel ngal ruana din pui bok engwanga tianga hi nge ani ka shi thiam lo ang bokin han hnar dan vak ka shi to bik lo enge ron soi kati supa aron nui lui hak chu ka mel ngal run kala lo voi eng amasa taron kola ma se kala du lawa I phone ania ka thil ti kha dik lo ti chu ka shia ma se ka thina rim thuta ka block dai amal chunga akutin signeu neu chuan ati sapa kanui chuak ngal hok chu makti mel zetin min mel tareng tinge I thin rem lo em ni aron ti le theu jok chu kanui chhuak pui ngal hok mei semak ve tak chu ani chiang alom
min rin hlela han thin rim lam ai chuan ka phone a khoi awangin a in thiam lawin min lo thin rim khum hmasa ani duh hmel ma zawk thin rim tur chana omem ni kanuna ka phalna lalawin i lo luta ka thin rim chuang lawa phone pakhat wang mai mai a thin rim chu a om lo deuh lo mo ka ti le sup ta ka chuan thoveng ta hok mel apu ani inu kha ka kalve wang hian alom lawem aron ti deuh ha chu nui sukin lu ka thing maya tuna chuan engma soi ka duh lo motor atanga chuak duh lawa tlan let le te atum reu rewang ti a hlo om zawk mo engtingi soi reng renga motor atanga ka chhuah rualin aron chuak ve ngal taka motor hnung lama thawm hnutlema zawng kala chuak tur te chu min zui kwal ve zel ani chu tit tet hian remruat a soi kha adik ani hmel a zawhna ka chhan hma chu min kal san duh mai mai hmel apulo kanu pui tur ka lo hrai dawn ka ti tisupin motor hnung chu ka khar dopa ang phiawa ron mingbel kol chu nui sukin a hmuya kun hniamin ka fop zewa chet po a che ei lo he he I fiam thu ti ro fiam thu hi thaw ve tor su ataka ang thei em mai ron ti noinak tu chu chal ti chuar tu pin ka mel ngura kamita tak ka ngai tuana sha thum zetin min ron mel chho kiau bok eng fiam thu ma ka thaw lo ti a hrithiam ani che kang chu aron mengbel deuh ko ka ramnun sang I fiam thu la mem ni he mola aron ti tan tan chu nui sukin abeng bula ka kun hniam ngai vuta to sun tuma a che chu ka kut bek ka ken lo na lam chuan a kong fek laia kaman ngal mia bok kum thara chia aizola I le to don chuti huna chuan ton ang to phian let le ka du I ring bik lawang ti ro ani em I u phalna thlapin ani bok ka ti supa ka hmui chuan abeng chu kanur sak ngal wang wang bok remruat a hne na hmangai kimi nei ka du thu tlang takin ka soi vek to miawa rem ti lo na shan om lo ma se apoimo ta ber chu he mei chhilu lul zet in nei puya som ani thung in lampan chuan ka kai phei dat tata ka thu soi wang kha ani se kang chu a taksa chu a khong deuh ata ma se ka in sir lawa mangai kimi hi ka ta ni wat se ti hi ka du thu sam ani I lo hril thot thot hi ka oi thei lo kong ka pui bula kan ding chu aron ti chuak le hala ke po in kanu hril tum lam kala ngai to alawa ma se riu benan kanu a phone a piangin kim kimi chungchang a soi cham sia kanu in min zot tange nge bok thu zeb le khu moi vak ka thiam lo ang bokin thu dit ka soi ani ve mai dot ka soi po ani lem chuang lo boka khalam chu nakina soi ta ila enge a an hei kan in chuania aizola kan in ang em chuan lian lo ma se ka seilen na hmun ani ve hi ka ti chuak hoka aril ru lak pen ka du wang ani pakhat in chunga kan luta kanu in adan ngai bokin alo bele siam siama kanu hi meiche sual ani lawa mingmoi nen kan chungchanga po hau twar zok kani zia ma se kanu ania min hawa min zil turin thu nei na anei miawa ka dikna a min hau pon chan let lam ka ngai to ngai lo kan in then hnuwa ero thil thlen dan vel a hriatin poi ati hle thung chuan hmangai kimi hi angai na lutuk ti ka hri chianga engma a omnom lo na tur ati don lo ti thlengin dinpui a biak dan le kim kimi a biak dan a dan zia po ka hri chianga har satna a om ka ring lo nu inti fai tir ve photla inchunga room ding lama khan I thomhno a om ka ring han inti fai la kabula kim kimi ding deuh ran chu abeng bula kun hniamin ka ti supa mo phudeu zoka aron ti heu chu nui sukin ka shil non le su thok la hakin abu ve ngata kala oi theilo kim kimi ne nin inkari soi khan rin har sa ka ti nya ma se tuna chuan ka mit nge in hmel ka hmu ta ka chuan ka hlim tak zeta ma se doctor manu makha nu khonga in kim kimi bula man oma ming ilam ri lo sham don ania chol hmanga voi khat zin na ania atana shet nuam lo lam ka sha e kalo phur fal deuh ani ka ring a voi khat nan ka fapa hian mei sem hmangai anei thu asoya kalom em ani hun lo viau ma se nangpo han intifai ro riu bena ka va bai puyange tinghal zatin room lam chu apan ngala keipo inchung lam panin ka kal ve ngai vut bok mangai kimi POV ilo inti fai mek ka ringa inchung corridor ka ding chu ka hnung lam atangin min ron kwa deuh hluna ka tukhuma a om tau datin ka thonghal hak
khawthlir hi nuam lu tuka ka kal sun theilo isha em tun hi keima to ka kal hlat ve berna ani hialang kan hma zon lam hoi chuan ka ti hapa aron nui ngor dat chu ka nui pui ve hak pok min nuin chut min lo ti ma se poi ka ti lo thudik ani miawa aizola omin khopui chu ka seilen na ani na meu mai a se karam ero azim lu tuk tlat miau chuan enge ingai dan a in chir thla ki ti nge ti lem lo ka chipa a khabe ron khat datin ati ve supa chu lo topin muan oma ka ngai to chuak thut bok chirlo anuam ka ti a thoven thlaka chuan khawthlir anuamin engkim mai hi a fel fai veka aram hi a sengan la tlem wangi invel hi a in hnai ve thup bok si lawa ka ngai to na om ang chuan ka soi chuak top a chan chu kan hmu thei sina hian mimal tin hian ram hi an nei zau em vek bok si in hola chu lian deuh le langsar vuk ang si ka hmu mia lo an ri thei ka ti na ni lawin building in chhawng hi in an satlang puya an in sakdan la chu pon lam atang pu a chen chak om ngoi turin a fel fai at hloma ka hmu thei sina akhat moi tok lek lekin an sa zel bok nen aizola kan in te anga chep cheta in cher chuan ka hmu ve lawa azol dapa corridor ding mai chungpon kongpui thui tak ka thlir thei boka nuam ti pialam ani a tha ni chu nakina khwa kan fanganga kan omna hi chu veng lun lai ani em lawa ma se ka du dan tak ani wanga tun thlenga la om kan ni a khopui lai ve dewa kan factory po kan la tlo donya i pe chuan aron ti thum du ta ka phur to lutukin lu ka bungat ngat ka intifai anga chuan in hnoi lama inu te pula ka chuk ve vat lo chuan borei min lo ti palang ti hapin kalson ka tum chu akut pahni a ka konga wanin alama min hoitira ka hmai zon aron kun hnia min mel ngal run chu enge ti zo nan ka mit ka san kum ak thung inu kha aya ko dan moi kha a omin ka sha a hmui ti soi zawin aron ti sup chu angai na shelo zetin ka mel ha a tha e nupui emaw kapi ma se kapi ka ti chuan ka ngai to a ribena ka enkol lai khan kapi ti hlirin ka kawa an ina home nurse ka ni hnu khan nupui kha chu ka ti ve thin kanu ania chuan nang ka bial nu ini boka a hming emaw pivel kha chu a fo chia lo nakin zela itan a har sat lo nan kanu ti hi a that ber ka ring ka hnaron fop zewati in min mel le runa zalo zetin kanui heu ringot kanu tak takin min boral sana changkhan man omanu sia hi kanu ti aka ko chhun alani a nuam lo ti riau na le kanu phatsan ta dora in shat na kanei tlat ani chu soi chwa ero amoi te chiam lo kim kimi chu iron chuk thladu ri ani kha i chau don te lul nen adar kar jong chon ron tlan chung re lo ma se a ha thlak ve du viawania in hnuai ka chuk rualin nun sang nu chuan min lo bewata ka ha lo thu soin abula chuan ka thu ve ngal maya kan thlen tira ram nun sangan engkim anu alo shil ti a soi khan ka hlau thonga min lo du lo emo min lo huat te kha ka hlau rum ania ma se ka rin phak bakin ka chunga a tha a ma angrenga min lo la biaka that ala chua wangin ka thoveng hok riu bena chu a intifai zawa amu hilani kha nang poi du chuan ha chol theania I in ang che in ngaila du le mamo i nei chuan kan nula kha I shil donia riu bena la chuan I chung chang ringot asoya ke tak ka jin san chung po hian min ngai to wak lawani hmel fiam thu dewa aron ti chuan kanui ve sak nu aizol lamak ka le thlak le angai hmel in chung atangin ram nun sangan aron thum dut rualin phok zetin kan hoi chhongal pata athuron soite top khan ke mai ni lo nupui po achong ti a sha reng ngati vut nge na thilani chuan da thave ri te inron thleng chawa chuta kim kimi po ala tlang nel lawa nupuin ati maka ram nun sang hmela ero athu soi kha a thul don lo ti alang chuak dai thung nupui ang thawin keipo kalom te chiam lo ni khat em po kan la cham lawa let le adu ani chu kham hi chia khan ron polin let le tura aron ti te ka ring hel bok ka ngai to na bak vel mai po ni se ka thin chu arim hal ringot bok lavi min lo zui lok la min mel ron chuan aron ti supa ka ngai to na atang chuan ka har ngal sok bok ram nun sang ka en chu mitizim sunin min lo mel ngura
ka kal lok lo awangin lom lo hmel apu dewin ka shebok tho hakin ka thutna atang chuan ka ding chuak riai riai phur lo le tha tho lo zet chuan in chung pan na step lam chu ka pan bok ti te thut nge nangma nge ni soi kha kum thara chia kan le don ti i le don chuan i rualin ka lo let ve don heta itel lawin ka umringot theilo a fer lo e mai o room kan lu rualin min hung chona mi pading khong lo chu mel room hnekin ka ti ngal vak thil thleng thu tau oma min she thiam turin ka du che ka lo let le don alom heta hun nuam tak i lo manganga kanu a oma riu benatinen zan lama kan chung te thin khat an lo leng bokanga nuam iti don lutuk aron ti let sup chungei lutukin ka mel nga shep min kal sanin ama chawale ta tuma chuan a chung te lo ma chon turin min shil ani chu eng ang hmi chia a nge min ngai shep hian iten om hle mai keima chawa i chung te lo ma chon ai chuan ke hlira ai zol thlen ka du zo ti chuak ngatin ka in hera kongka a chua ka tum chu ka ban re ka aron buan nga chota ka tal nge ka ma se min buan het ma ani lavi aron ti sup rualin ka in hnin ngal hop pa min po let atum chu kala tang lui tat tho iswal lutuk khanu wang khan kal itum ti soilo mala i mela khan ka hmu vek i chung te ka lo ko mangmo engtin nge keima chawin ka lo ko manga inu laka po ka in thashung em a nangin khatiang khan i soile a chap chuak hokin ka tingal tan ta na ka tra la chu chhuana men lovin a chuak bok nupui a then atangin kum em po alaral lawa hmeichhe dang an ina ngai zong angin min hruai luta nupui phei chuan man omanen kan in kop thu te po kha a sheve chuan tuna a fa pabial nu angin a hma a ka ding le a hmeichhe kholo zet mu in min hmu hial ka ring tun hi atop na ani ang ka tiama che a tha em din pui aron ti sup to chu nui ro hakin ka in her ngal noka na zetin ka kut avon na chu ka thing hal nok bok in soi fe du su khanu kha i du lo thu le enga ma ingai lo thu soi eng ang ma la ingai venja chu tu na hian a shet ta viawe ka benga a hming ilam ri shet po ka du to nek lo kal ro dang tur che ini la ka eng ma thu nei na le in zum na kan nei hlei nem ma se shero i kal rualin ke po i la ka changa thla taka ka kal ve ang mangai kim aron aw hal thot chu room zeta melin ka mitui aron wang ngai ngai ya ka kut hnung lam chuan ka shu hal tok bok kalom puya che avoi ni nan ka thin lung iti ke som ve a mano ma chuan kanat a hlau awangin ati a ma se nang chu iswal tak zet chuan ka shefia ta chia bok engwanga mangai nei theilo le nei ngai lo nge ini ti hi a chan chu mangai ni hi i phu ve meu lo miril ru ti nat bak i thiam lo a hma seberin inupui ifapa chuan kha me chia kha a to bera ke engwangin nge iti a ka hwa che isha em ka holu tuk che min kal san la ke po ka in bai pui ve thei ka thin rim lu tuk chu ka thin te hi an thi phlur thei hialin ka sha in hi lo chwa san su ang che ka lo let le huna engkim kan soi thadon ania ron ti dam deuh dupa a o chuak dam dup awang chuan ka ha dam pha a ring ani chuan a ring swal he ang a tha e khanu wang khan ikal don ti chu i phalawa dik takin a santal mi shilla i soi ang chuan ka ti ang ka ti ve ta hap tuna po ama kalsan ka du lo zia ka ti lang non le chu ania ka patlom tak em ma se ka hmangaya poiti na ka nei lo tuna soi hi a thaber lo aron ti thum du ta ka in se ru ngal hek lo zot lo tur ka ni sin ngoi rengin ka dinga tho chua khokin reilote tak tak min ko in min chwa san hal vut chu au kir emo dan tumna ka nei lo ka thu soi angai thadon lo ti ka chian wang ani ma na pon lama motor tinung thop ka sha dualin corridor lampan chuan ka kal ngal wata ram nun sang motor tlan chuak chu ka hmu han sham ke hi engtin nge ka om ve don he hmuna hian mi khwal dewin ka om don nge ka ho ve don ma se ho don po ni ila khoi motora nge engtin nge na shet pakhat ma ka nei hau lo bok nen kim ka hnung lama ron ti tu o ka sha dualin za po don lawin ka in hnin hal hop lopa kana ema ka in suma ka tap chok lawani chuan thokhar sa ka ti lutuk hi ka thi mai donin ka sha nupui chuan min ron pan hnain min ron ko ngal wata ma se chu chuan min ti suaw mai thung
kan story te hi ngainom mi itia story dang ngainom tak tak i ngai thlak zel du chuan kan channel hi minlo subscribe sakla notification ka on ngal bukla athar kan da apyangin i munga zung zung theyang